Madam Speaker. Kokuqala ezimbalini kwinkqubo yentando yesininzi. I-National Assembly iza kuthatha isigqibo sokuba iqale kusini na inkqubo yokususa uMengameli. Kodwa kuqala kufuneka yamkele ingxelo efumanise ukuba uMengameli ngahle wophule isifungo sakhe. Ukuze le ngxelo yamkelwe kufuneka isininzi esingu-50+1 kwaye kuza kuvotwa ngokubizwa kwamagama abantu. The House will consider the report, its findings and recommendations and adopt a resolution through a simple majority vote, whether a further action by the House is necessary or not. Iqela le-ANC linamalungu ayi-230 ekulindeleke ukuba ayikhabe le ngxelo. Nakuba kunjalo kwiminyaka edlulileyo akho amalungu e-ANC aye anyevulela eli qela. Ngexesha lokuvotwa ekhusini lokungamthembi wayesakuba nguMengameli uJacob Zuma, amanye amalungu e-ANC avota namaqela aphikisayo ngelixa amanye engazange avote. Kweli tyeli uMervin Dex kunye noSupra Mahumapelo bathi baza kuvota namaqela aphikisayo. Leyo ke yayi-secret ballot. Umehluko ngoku into yoba kuzovotwa esidlangalaleni. Akulindelekanga ke ngaloo ndlela into okokubana amalungu e-ANC avote against i-instruction okanye umyalelo wombutho wawo. As loo nto ingakhokhelela entweni okokubana bakhutshwe epalamente balahlekelwe nabo bulungu babo be-ANC. Amaqela aphikisayo anevoti eziyi-170 ewonke. Kwakubonakala ngoko ukuba onke aza kuyivotela le ngxelo kusini na. Dinglulama Matya weendaba ze-SABC ePalamente Kapa.